Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhukno chini Kok TV Kokborok News koktwma joto lamsogo ang tongo nwng logi Rakesh. Phaidi salsa jorani chini Kok TV ni koklam panda swnam tubukha tini kainwi kaitham topic no twiwi. Norok bai kwbangma jora wngwi thangkha, salo jorani koklam pandao malai maya tini jora mankha tai kainwi kaitham topic no twiwi norok bai kok sanani bagwino tini o jorano swnamwi twi phaimani khapang takhuk tai bukhuk. Omo wngkha ek number topic wngkha lai thangnai 2021 bisio luku chongraidani bisingtwi chongmari wngkha TTAADC chongmari. O jorao kwplai wngkha Tipra Motha. Phiya Tipra Motha kwplai wngmani bisingtwi tamo tamo area o develop khlaikha hwnkhe mungsa hamkraini lama nukjakya, mungsa develop wngmani lama nukjakya. Obo hai kheno je o jora rogo hamkrai wngya, wngya, wngya hinwi yang lukurok salaikha hwnkhe ophuru sawi khwnario MDC, EM oborokno sai khwnario je Rajya Sarkar rang riya, Kendra Sarkar rang riya. Hwnkhe nwng TTAADC sarkar to tong bwle na? Tiprasani bagwi to TTAADC sarkar tongwi tongo, TTAADC si sarkar Tiprasani ba ADC area tongnai rokni ba. Hwnkhe nono tamno Rajya Sarkar nono rang nai ba? Hwnkhe nwng Rajya Sarkar no riya, Rajya Kendra Sarkar o sandi, Kendra Sarkar bo rang riya. Hwnkhe bahai khe develop wngnai? Hwnkhe lukurok aswk chongmari rilai kwplai khaikha, aswk kwbang vote bai khe vote malaikha. Hwnkhe kami kami thangwi lukurokno kok salaio je chwng omo haino chwng chongmari wngkha hwnkhe chwng hamkrai khainai, chwng develop khainai. Biko o develop rok mungsa nukjakya develop. Saka hwnkhe chajakya wngnai. Hamkrai wngya, develop wngya. 5 bosor obo hai kheno thangkha. 2021 bisini siming 2026 bisi jora. Omo hai kheno kwmakha TTAADC sarkarni je sarkar khai tongmani je year kwmakha. Aboni pore o tabuk teisa 2026 bisio haino hai luku chongraidani bisingtwino o chongmari wngkha TTAADC chongmari. Hwnkhe oro bo tabuk haino hai Tipra Mothano Tipra Motha taisa sarkar khapikha. Mane sarkar taisa kwtal wngsa bo ta, je kwchal to paikha 5 bosor, 5 bosor bo mungsa develop wngya. Phiya kaisa kaisa jagao develop wngo. Abo wngkha just MDC ni fine chikon chikon, chikon chikon. Obo hai dogan set, omo hai rok kaisa kaisa wngkha. Lama, twi, chwng pherang, oborokni mungsa subida kwrwi. Obo hai. Tamo develop wngkha ba? Hwnkhe develop ni kok salai tongo, salai tongo khe develop wngya hwnkhe bahai khe wngnai ba? Hamkrai bahai khe wngnai? Yang sursajago, wanjwi area le kwchwng kwchwng, wanjwi area le phlai phlai lama kaham. Wanjwi area bai nini ADC area, obono no nwng sodi swnamnani chesta khlai di. Hwnkhe yang swnamnani hinwi kok riwi kwlango, yang sajak phuru khe bole Rajya Sarkar rang riya, bogi tabuk khe rwlaikha, tei khe speech khlaikha. Yang salaikha Kendra Sarkar rang rohoya. Hwnkhe je rohormani le tamo khai, aro MDC fund, tai yang kormochari rokni beton, obo hai wngwi thango. Tamo wngwi kaham khe cherwi, kaham khe sandi. Norok sankhai si hamkrai khaimani, hwnkhe ba abo haino abo hai. Hwnkhe khapang takhuk tai bukhuk to, jai hok. Hamkrai wngliya 5 bosoro laikha, kok bai simi wngkha oro o. Hwnkhe tei kaisa, o jora o no sao je 1200 jon police, ADC ni police tlangnani, ADC ni police tlangnani 1200 jona, abono je kaisa bill pass khlaikha hinwi je kok rwmani, o bill pass wngkha hwnkhe, bill pass si wngwi thangkha hwnkhe, tabuk khe biko TTAADC o police, ADC ni police biko, tabuk ADC ni police kunu jaga se latha twijak nukya. Hwnkhe aphuru khe salaio kok kotor kotor. Chwng bill pass khai rikha bwle, tabuk 1200 jona police wngnai, pen bai pen kanwi phano police wngnai, latha phano wngnai, lama gana gini jara drugs chai tongnai, jara phekjaknai, phegwi tongnai rok, borok o police no latha nuk phano borok kirinai, tamo wngwi hwnkhe tabuk police, selai kwrwi phano police, o bahai rok hinwi salaimani, biko, biko police, 1200 jona police biko, obo hai kothok kothok kok sajak tongo. Phaidi, o 1200 jona police tabuk sak jora twi ke khoroksa da ADC area o ADC ni police hinwi mankha. 1200 jona bisingo. 1200 jon hwnkhe to ek dojon hwno abono. Ek dojon, ek battalion. Ek battalion police tlangnani himanta, 1200 jon. 1200 jona khe ek battalion wngo. Hwnkhe tabuk sak jora se obo kunu Ek battalion karle ada battalion phano se wngya. Hwnkhe kok bai simi se wngwi thango hwnkhe bahai khe hamkrai wngnai ba. Hwnkhe lukurokno hoi hoirani khlai maya de ba. Hwnkhe lukurok oyang janjani janjani je sep manma jaga o thanani hwnkhe bo aro kaso laio. Janjan je sep manma jaga thana hwnkhe bo aro kaso laio. Aro thang hwnkhe war se mochong laio. Phana nwng thangnai di aro. Nono nok sok sinai, nono bwthar sinai, nono bike bokhok sinai, hai rok hinwi hungkir laio. Abar hwnkhe ya hamkrai khe bole wnglaiya. Hwnkhe obo khe se cha cha ba. Hwnkhe phaidi do. Abo thangkha, 5 bosorni kok abo thangkha. Tabuk 2026 bisini report ni mutabek kok salai sannai. Tai lai thangnani kokno bo chwng sanango. Chwng alliance wngya, alliance wngya, alliance wngya hinwi hinkha. Kintu Bidhan Sabha o alliance wngkhna bwle, ha? Lok Sabha o alliance wngkhna bwle, Lok Sabha o saboni twi election batai ba. Jang tabuk chini Maharani Kirti Singh Devi bo biyang tei Tipra Motha ni wngwi da bo batai ba Lok Sabha o, bo to just BJP ni wngwi se bataio. BJP ni candidate se. Hingka hingke aro alliance wngkha. Yang swkango alliance wngya, wngya, wngya hwnwi. Hingke yango naidi, tei kaisa Bidhan Sabha o bo alliance wngwi thangkha. Hingke bahai khe nai. O alliance wngya, wngya hinwi tongmani wngwi thangkha. Hingke obono karwi bo tabuk taisa je report ni mutabek 2026 bisini je report ni mutabek hingka hingke tabuk bisi election wngnani digi thangwi tongo. O bisi election o bo haino hai BJP bai Tipra Motha 50-50 oro alliance abo hai report, abo hai wngwi tongo tabuk Facebook, YouTube, kwbangma social media o viral wngwi tongo abo hai koktwma rok khapang tongo tei bo song. Do jai hok phaidi, alliance wngwi phano hamkrai wngkha khe to mungsa kok kwrwi. Alliance wngwi phano hamkrai wngkha khe mungsa wanajaknai kwrwi, kintu oro o alliance wngwi o da Tiprasa rokno simi hoi hoi rani khaiwi nijini sakni bohok banchinani rang puisa swnamnani bagwi simi wnglaikha hwnkhe le last o Tiprasa jara tongnai, jara sijak nukjak borok bai, borok bai no riphirigwi keaswk dorbar wnglaiyana hai ma tongo. Hwnkhe khapang tongo tei bukhuk song. Obo tabuk bisi election ni report ni mutabek o kokno samani. Hwnkhe tabuk tei kaisa report phaidi chwng nailai samnai. Tabuk chongmari wngkha 2026 bisini o report. Chongmari wngkha April talo. April talo chongmari wngkha hwnkhe oboni report ni mutabek chwng je nukha, kwbangma MDC rok vote kwbang vote bai no mankha. Kwbang vote bai no mankha. Hwnkhe tabuk tamo hwnkhe obo sana thangkha khe to ekdom mane uansugwi samani, obo haino samung wngkhwna hinwi samani domo khai. Omo hwnkha khe ani knowledge ba ani talent, obo talent baino ang niji bektigoto sao, tai obo haino wngano wngthothok hinwi uansukmani ang. Mo wngkha je 2026 bisi ni TTADC election wngwi thangkha April talo. April talo je aphuru campaign wngwi tongo, o campaign ni jorao no kok salaimani tongo, jara candidate wngwi ticket manjak je batainai rok borok kok rwmani tongo public ni bwskango. Chwng kwbangma jagao chwng thangkha, kwbangma jagao chwng nukha, lama hamya, huma hamya, chwng obo hai chini borokni jwngjalrokno chwng nukha, obo hai rok sao. Tai kok rwmani tongo baksa baksa MDC rok, jephuru ang tabuk to nokni parao chwng ang gurinani somoi kwrwi hinwi sabaimani. Ang tabuk nokni oro o gurinani somoi kwrwi campaign ni jora, jahato campaign paiwi norok ano kwbang vote bai kwplai khaiwi ano jidiri rohormani pore o nokni kaisa kamino koroya karwi ang norokni o lamani humani bebak jwngjal tongmarokno ang visit khlai naiphainai. Hwnkhe yang o bising bising media rokbo phunugo je mwtwi amchaio lama hamya, mwtwi amchaio twi kwrwi, mwtwi amchaio machaya, mwtwi amchaio nok kwrwi, mwtwi amchaio current kwrwi, mwtwi amchaio nukhung bigra bono chubanai kwrwi, obo hai rok hinwi Social media rogo bo bising bising no o jorao news ongkhorwi tongo, report ongkhorwi tongo. Hwnkhe oborokno nukha hwnkhe tamo wngnai kwplai wngkha. Kwplai wngmani yagulo hwnkhe tamo wngkha, tamo hinwi uansukha MDC rok, uansukha omo jodi chwng o je kok rimano chwng thangwi naiya hwnkha hwnkhe ja media ground o report je khai tongnai rok borok teibo mo hai chini against o phunuknai, obono swkang thang nainai. Hwnkhe chwng thangwi naijak hwnkhe chwng to oro kok ri kabukha, chwng mono resolution swinai, chwng mono CM ni yago rohornai, chwng mono BDO ni yago rohornai, chwng mono DM ni yago rohornai hinwi borok application swinai hinwi je kamini lukurokno sai kabukmani. Hwnkhe sai kabukha hwnkhe tamo wngkha, sai kabukha hwnkhe tamo wngnai, borok nasingwi tongnai, chini mono visit khaikha. Hwnkhe last o ki aro media thangwi lama hamyani hinwi borok tei phunuk mansinai ba, o kamini borok nasingwi tongo, o lama da wngno hinwi. O lama da wngno hinwi kamini borok rok nasingwi tongo. Chwngno to sir sai kwlangjak, chwngno MDC sai kwlangjak, chini mo wngnai hinwi borok asa borsa wnglai tongjago. Chini mo lama tabukle hamchanai, jahato chwng vote ri rohormani MDC se chwngno phaina phaikha hwnkhe ba tabukle chini lama hamchanai hinwi. Hwnkhe o jagao tei boro media thangwi report phunuk mansinai ba, borok nahano nangliya, chini lama hamya hinwi borok report bo rina nangliya, MDC je jaga phainai thambaikha. Ei, obo hai. Hwnkhe obono swkang barino advance media bai o lama hamya huma hamya no phunukjagano hinwi swkang bariyano obo hai khe lama kasuwi report borok visit khlai thang naimani khapang tao tei bukhuk. Oboni bagwino tabuk amchaini news report kwrwi wngwi tongo. Obo hai, kento chwng nugwi tongo, bo area visit khaijakha, bo area tam khaijakha, chini yago jotono report tongo. Salsa omo hai jodi develop wngya, omo hai lama wngya hwnkhe, o je visit khlainani against no chwng nainai. Bo rajya sarkar da yapharwi tong, kendro sarkar da yapharwi tong, bo BDO da yapharwi tong, bo DM da, SDM da yaphar tong, chwng obo nainani thangya. Chwng public ni unnoyon, public ni jonota ni chwng hamkrai khainani bagwi chwng report khaio, chwng report phunugo khapang dao tei bukhuk. Obo chwngno report phunuk thani chwngno kebo kasuibo maya, chwngno kebo atkibo maya. Chini report phunuknai chwng phunugo, nwng khainani kok, nwng khaimaya hwnkhe chwng o report no phunuknai bare bar. Hwnkhe tei kaisa kok khapang tao tei bukhuk o kokno ang sana naio. Joto area o abo tabuk abo hai kheno visit khlaijagwi tongo. Jahato aro media rok thangwi report khlaiya tei bini bumung dunam wngya tei obai khaio. Mwtwi constituency tabuk romdi Khulai Champa Hawar, Khulai Champa Hawar o, mwtwi jagao lama hamya, mwtwi jagao oro kwrwi tabuk se jotoi MDC phainai phiya, ei obo hai rok hinjakna nangya tei borok swkang bariyano advance borok obo hai khe visit khlaio, kunu kamino koroya karwi. Bo jaga khapang tao tei bukhuk chwng obo srai srai sai tongo. Obo jara norok bo uansukna kwrwng khe uansugwi naidi. Hwnkhe obo hai kheno yango tabuk kwbangma thaio obo hai khe nai tongo. Hwnkhe tei kaisa kok khapang tao tei bukhuk ang sanai, obo last topic. Je thangnai salkiya swkango MDC wngmani yagulo obo khoroksa khoroknwi MDC nang bumung kailiya. Khoroksa khoroknwi MDC no, kintu o MDC kwbangma bono MDC no kwbangma lukurok, tong kosong bigrasa lukurok, o nukhungo rang puisa kwrwi wng tongnairok kisa swk da help mano hwnwi obo hai khe application rok ribaimani. Application rwjakma simi se ani mo diary hai rwjagwi tongkha na bini yago. Hwnkhe o application takswk jotwi mas kaisani upor ba mas kaisani bising wngwi tongkha. Takswk jotwi se o application ni kunu wngko se maya kho, report se maya kho. Mane wngko borokno rang dainai hinwi account, ration card, Aadhaar card, bank boi, hwnkhe yango tei o application obo hai khe twlangmani. Takswk jotwi se oboni kunu respond phaiya kho. Oboni kunu respond kwrwi je twlangwi thangkha. Na abo twlangwi thangwi Godrej bising, suitcase bising ba nini almari bising dai tongna bagwi da, na file bising dai tongna bagwi da twlangkha, na tamo bagwi twlangkha, takswk jotwi khoksa 1 taka phano manai kwrwi kho je application rohornai rok. Obo hai. Sanani kok teibo tongo, hai phano saya. Next time bo chwng sanai teibo chwng saya kho. Hwnkhe obo hai kheno lukurok le bono nasingwi tongo, biko takswk je abo chini yago report phaio. Chini yago report phaimani bagwino o report no chwng kok sao. Biko takswk jotwi rang maya kho, biko takswk jotwi rang daya kho. Twlang le thangkha, mas kaisa ni upor kaui thangkha, takswk jotwi biko rang ri maya kho rok hinwi chini yago kaisa kaisa area ni report phaio. Aboni bagwino chwng chini Kok TV chwng phunugo, oborokno nugwi sabdan wngthu, oborokno nugwi mane rwngthu, omorokno nugwi wngko khaithu, mane uansugwi babiwi samung tangthu hinwi chwng phunukmani khapang tao tai bukhuk. Chwng mo MDC ni against bo saya, chwng mo MLA ni against bo saya, chwng mo local ni neta ni against bo saya, ja wng tongmani kokno se chwng sao khapang tao tai bukhuk. Norok jodi no mono, ang je sai tongmani no negative uansuk khe to uansuk di, norok je uansukmani uansuk di, kintu ang le norokno hamya hinwi samani ya, norokno hamya hinwi video khaimani ya, ba chwng social media o phunuk tongmani ya. Chwng khai ja, chwng explain rimani kok simo, obo hai wngwi tongo, ba teibo wngwi thangnai. Hwnkhe mo 5 bosoro obo thangnai je 5 bosoro je kok rimani tongo, obo haino chwng mwtwi khainai, hai khainai, irai khainai, omo samo develop khainai wng thangmani yagulo khe develop se khai manliya. Obo haino tabuk je visit khlai phaimani yagulo jodi no kunu, tabukbo sachonai, ani yago rang kwrwi, ani yago phano rang kwrwi, ani yago, buphuru khe nini yago rang phano tongnai, buphuru khe ADC bo rang tongnai phano, buphuru khe nini Tiprasa hamkrai wngnai. Tini bo 5 bosor, khwna 5 bosor khe, o 10-15 bosor wng thang phano si wngya hwnkhe tei buphuru khe wngnai. Obono tini bo thangnai o 5 bosoro hai khe thangkha, kendro sorkar rang rohoya, rajyo sorkar rang rohoya, chwng tamo hamkrai khainani. Tabuk 5 bosor bo same no visit le khlai rikha, burung burung jaga o visit khlai kha, mono ang nainai, kintu bo rinani hinwi kok rwlangya, kintu ba bo sao, ang mono nai nainai, ang mono mo lamano twiwi resolution swiwi, application swiwi ang CM ni yago rohornai, DM ni yago rohornai, BDO ni yago rinai. Obo hai hinwi sao. Hwnkhe rang si sok paiya, BDO ni yago bo phano rang kwrwi pho, kendro sorkar bo rang rohya pho, rajyo sorkar bo rang rohya pho, TTADC o, hwnkhe nijini phani bo rang kwrwi pho, TTADC phano rang, hwnkhe tei buphuru khe phano rang phainai, buphuru khe swnam sinai ba. Hwnkhe lukurni hamkrai khe buphuru wngnai ba. Hwnkhe thangnai o 5 bosor laikha, hwnkhe tabuk bo hai kheno 5 bosor laisamnani hwnkhe khali bo teisa 5 bosor phaisa wano hwnkhe hai khe mang, hai khe mang, hai khe mang lai tong sinai, Tiprasa rok thwi sinai. Norok khe alliance wngo, alliance kago, alliance wngo, alliance kago, norok khe rang puisa sanlaio, ha, kaham kaham chalaio, yang Tiprasa bigra gorib rok hwnkhe ma chaya, ma nwngya khe muya phalwi, bol phalwi, hai kheno buphang rabwi, buphang philwi, hai kheno bati chuwak twk bogwi, hai kheno chalai sinai, bati chuwak twk bokhai bo police bai romjago. Bo chuwak phalkhe police bai romjago. Tamo khe cha sinai Tiprasa rok, obono khapang tao tai bukhuk. Phaidi hwnkhe salo jora chini Kok TV ni koklam panda, norok jodi chajak kha hwnkhe ani o kokno comment khlai di, tei norok share khlai di. Tamo wngwi hwnkhe norokni bagwi ang sal brum brum no kok kaham, lam kaham no tunai, je explain rinai, Tiprasa rokni hamkrai bahai bahai khe wngya, bahai bahai khe tamo wngnai, chwng oborokno explain khainai khapang tao tai bukhuk. Kok orono mwthak se wano, tini salo jora chini Kok TV ni koklam panda. Jotono hambai.